shɛli ni shɛli ni yɛn chaŋ ŋɔ maa nyini ka n chɛri yili ŋɔ tiri ka chani maa. N ni kpuɣi napɔŋ chaŋ fɔŋ ni n-yɛrila alahichi dimbo ni o nyaaŋa sani. Domin n ni kul yɛri ka bɛ chani ŋɔ maa, Naawuni je suŋ shɛli sa niriba ŋɔ saŋ fira la n-shɛ alaafu, n-shɛ a maa alaafu n-saŋ kpuɣi napɔŋ. Domin yɛm yoli ni kul kuli hali ni zuŋɔ ti bi chaŋ ti nya nya wula ka bɛ be, wula ka bɛ be, ŋumbɔŋɔ mi ŋuna ŋali chɛla ta shɛɣinli. Ŋɔ simbo alahichi simbo tiba bila mari zaa o diri. Ka o tiba yɛn bi mari bisasiiba ŋɔ yɛla n-tɛhiri ma. Ka din tooi paai bisasiiba ka bi paai o baa. To ba ŋɔ n-kuli su yɛligu. Di zuɣu yaa zaŋ n saɣim tima na ka n di a. Ka di lee nyɛla yɛm yola yɛltɔɣa maa bee? No, ti nya dina ka problem shɛli n-nyɛla. Oh, para problem bee? No, ma paɣa ni pun nyu. A paɣa ni pun nyu so o mi ti kana ni o ti kpe a sani. Ka problem shɛli n-nyɛli. Hɛn, a zaŋ o niŋ shɛli maa, it's alright. A bi tɛhi ni kaman o ni be luɣ shɛli polo maa, din tooi ti ku niŋ gba ka bini vi. Dama yili maa, a mi ka mi ni ka ma ni su li, a mi ni mali ti ti yili m-bala. Dinzuɣu hal di yi nyɛ nyini ka a yi mali paɣa, ka paɣa maa mali yili ka a be di ni, ka paɣ so ti a paɣ so ti kana, a ni tooi zaŋ o chaŋ ti pahi o zuɣu lala yili maa ni. No, understanding ni ka luɣ shɛli polo yɛltɔɣa ka a yɛri maa. Understanding ni be luɣ shɛli polo ŋuna, di ka problem shɛli. A nya ya, o hal gbini ni ti kuli vi gba, ka di nyɛla yi zaa yɛn laɣimna ti be yili ŋɔ maa puuni, di ka problem shɛli. To a ni kuli yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa zuɣu ka n dee m boli a ŋɔ. Bini maa yi ti vii maa, to a yɛn na understand ni be luɣ shɛli polo. Ka wula ka yɛn niŋ baŋ ni kaman understand ni o bi mali lala understanding? Di zuɣu yaa man ni bɔri shɛm, ɛɛh, bini maa yi ti vii, din tooi niŋ ka mali ti ti bi saɣi ni yɛm yoliya pahi ti zuɣu yili maa ni. Di zuɣu man ni bɔri shɛm, ŋun daa mi a yili la, lala contractor maa, doo m-bi mi o nini mi o, a mi o daa tum a tuma maa ka di niŋ fine. Lala contractor maa ŋuna a mi ka Kumasi ŋɔ zaa yɛri ni o yɛltɔɣa o ni kpaŋdi o maŋ shɛm, so a bɔri yili din kuli nyɛ standard ŋuna a yi nyo a ka problem. Ɛɛn, to lahi mi ka n di bɔri di zuɣu yaa, ɛɛn, di tu ni ɛɛn ti ti mini o ɛɛn mina ti nya o a kpahimla bo ka ti lee zaŋ bini maa ba di lee nyɛla mina konko sunsuuni. A ba maa mi maa, maka zuŋɔ ka mina mi taba. Ɛɛn, di zuɣu m bi bɔri ni kaman mali ti ti baŋ ni kaman m mali lala nia. Ɛhɛn, n je ni o baŋ ni kaman m mali. La titali ala la nyɛni oi yɛŋɔ ni mo ba awumiya n yiri bi kanna yɛŋɔ n lahi shiri kula n ti yɛda ni yɛŋɔ yɛŋɔ niri n nyɛba yɛŋɔ ni ti yuuli ka tiŋkpa lirila awumiya la libili bi baŋ n na ʒi nyɛ laa ŋɔ kpee wa awuya tiŋkpan bihi ti kana bi yuli bini ŋɔ n ti bi maŋ daŋa to bo duu lee ti bɔŋɔ laa laa ni tiba laa ni zipiligu awuya ni bi nyɛ ni na barigi ŋɔ di bi tɛhiri ma Chɛɣu zaŋ n zuɣu kpa ŋɔ ha ni ku bɔhiri yaa n ti baŋ yili kpɛrili maa ka chɛ n mi di bi barigi n naan ku wum nyaɣisim ŋɔ kpee laa laa ni zipiligu. lihira. Eh? Bɔɣa lihira. A ŋmaamira. Eh? A ŋmaamira. A mi ni a lihira a yɔrimi. Eh? Ai. Ai yomi. Wai. Ai. Lili. Ai. Ma ma yuli pa. Mani n shee lihirili ka shee lihira kpɛha n nyaanga zaya lihirili n zuɣu dɔn mana a ku lihi yim ka lan saami zaŋ laɣa tuma. N mi yula bu ni kɔŋko. Ai, dinga. Dibani kɔŋko ka n yuli. Dibani. Eh. Bɔɣa lihiri maa yaa. Ai dibani. Ta yuya dibani ma je to abiya. Damna. Ni yuli maa ai a diri saha. Dibani maa lan bala kɔbisi bɛ o. Ai. Bɛ kɔbisi na. Ko kɔbisi nahi na. Ni ŋɔ e n nyɛli. Aha, di paaya. Kɔbisi nahi n bala. Chɛli maa. Tɔ. Lan ka lan zaŋ nya an lihirili. Aba ka tɔhi ma yim. Ai ai. A yi kaɣali ka yo. Lan ka lihiri. Bɛ ka yuma. Oi, na. Oi. Ni ti dabaayi. Ni ti naɣibu. Na. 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 Ai, wuntaŋ zuɣusaa, wuntaŋ zuɣusaa. Ni daŋ yibu daŋ ni shɛli. N paana yiŋɔ ka nolɔɣu na bi kum. N shee teesa. Awuya, a baŋ ti ni lan pa yiŋɔ nima. Yiŋɔ niɣi niɣi ka taɣi taɣi ha. N ni ti yɛli bɛ dee tin shɛli ka bɛ ti ni sheemi maa, ban yɛli yiŋɔ m-bala. Oi, ninkpali zuɣu naa ku lahi baŋ yili ŋɔ. Ka n dan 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 hali n ti yɛn yi yaa, n yila laani. Ka bɛ yaa nyɛ laani ŋɔ? Ku lahi laani dee ayi baɣibaɣi mini dee broadcaster saɣisima maa. Baɣibaɣi mini broadcaster sunsuunbili maa bɛ bi me dee bɛ ku mɛlimi zaɣ kpulli ŋɔ ka peenti peenta piɛlli du titali laa. A ku nyɛli laa gaafara. Wai! Boli paɣa maa. Ka bi mɛ zali maa. Ka yaa boli laali. Boli paɣa ŋɔ. Boli paɣa maa. Bi ŋmɛri boli dini. Di zuɣu yaa ka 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 laa bala. Pumpɔŋɔ maa mi ninneesim maa ni kana maa. Boli du ka bi mali zali shɛm maa. Bi ŋmaarila a noli. Ka ya polo mi ka n lee lan kanna ti pa wai nimaani maa ŋuna yɛlima ti wuntaŋ fambilim. O ku pala nimaani na yaa. Bɛ ku niŋdi gba zaa di lakɔribila. Bɛ ku lahi niŋdi gba lakɔribila. Eh! Ka niŋ ka niŋ di a mi lɛm lee maa bee m bi baŋ di wai awo yaa yiŋɔ bee ka yiŋɔ n-lan bala. Lakɔribila ka bɛ niŋ yaa ka kom yi di ni lurina ka kom ka kom ŋɔ ku yi lurina di mi bi yɛrigi palli maa zuɣu. Ka n gbaai bi la yuli n gbaai bi la yuli wai yiŋɔ nima ashee bi yuli mi ka yɔra. Ni yu awo yaa n wuhi fambilim yawa ni ku yu yuli yaa afa maa dii kamina nachimbil maa dii kamina ti di zali yaa ni ŋɔ n yaba bi yuuli mi ka yɔri ka a na bi yɔ ka yuuli maa ni bula ka n yuli bi yɛ dibaanii dibaanii kɔŋko ka n yuli n bia n dii bi yuli pam ŋun yɛ ni dibaanii maa ni kpali hanunu ka n yɔ dee dibaanii liɣiri a je yuli gari pishi n zoya ʒiri ba yuli gari pɛnta. Ai ka ku yɔ ka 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 dee pinahi shiri kpali pinahi. A wun yaa jana naa zuɣu ŋun lee ŋara bini maa bɛ bi yuuni li ka yɔra naa zuɣu bɛ ku yuuni la yoli yoli eh yoli yoli n-nyɛ li so ŋun lee ŋara ka nyini ŋaro a shiri yi yɔ maa na kpansi maa shiri siɣi a pam Aw yaa n zɔbiya saŋfira saŋfira la bɛ mi di ku laɣ shɛli niŋ bini maa ni maa ka di yɛn yuuni ka yɔra naa zuɣu zɔalinsi be bini maa ni. Yin nyɛli yaa maa zɔalinsi shɛli ka dini. Gomnanti ti zaa puuni ka di me maa hali a gba zaa liɣiri be di puuni. Ai! Eh, ala bɛ. Naa zuɣu ni yɛri farigu. A bɛ yɛri farigu. Eh, Tɔri bi yɛri. eh, lampuo. Lampuo. Kana ti yɛ ti yɛ ti lampuo. Eh, to to za biɛni mo. O ŋara ma. Naawuni nari yiŋɔ bihi ŋɔ. Kai! Ayo ka kurili ka o lee ku ŋmɛra ŋɔ. Naawuni nari yiŋɔ bihi ŋɔ. Naawuni nari ba. Din bɔŋɔ din gari kurili. Lihi ka o lee kuli ŋmɛ ma ŋɔ. Asa aba Bɛ bu ta. chief ŋɔ. Kana chaɣ bi taai kom yo. Ai ka ai. Kɔnyuri bɛ ni ni kana ma ne n zaŋ ne n yula puha biɛ o soli. Oh, a yi puha biɛ. Eh. Puha biɛ. Eh ka siba mi ne yɛm yɛlɛ biɛ. Oh. Na na zo ma biɛ lo kan na ma n bi bɔ bi yɛla. Eh, ah, ah, ma ŋɔ ŋɔ. Eh, na yɛla so jɛli So jɛli. Eh. Ni lan ka lahabaya. Siba mini yɛm yɛla bi bɛ kumahi. Eh, bra tiba tuma daa labisi o la kumahi. To. Bi chaŋ saafa? Eh, ka sa ban lɛla nyuo niriba. Eh, to o tuma ni daa labisi o nimaani maa ka o daa chaŋ ka daa yɛli ni n chɛ ka o paɣa paagi o na ka n daa chaɣ bia kpuɣi tahi ka ti beni. Eh, di zuɣu a ni kana shɛm maa di niŋ nyaɣisim pam. Eh. O di niŋ nyaɣisim ŋuna dama Man shili o maa ni kuli mali yiŋɔ maa na, n niŋla nia yɛnyɛŋ n-deei m bɔri ni n kuli nyaba mi n nimbihi ayi ŋɔ n-nyɛ sokam daalaafee. Di zuɣu din niŋ shɛm maa yaa nyɛ n ni wuhi ma soli viɛnyɛliŋga ka lee kpuɣi napɔŋ, dama nyɔŋ ni ŋuna yiŋɔ ka n na tumdi maa. Bɛ ti ti yɛrila nyɔŋ polo. Ɛhɛ, saafa din ŋuna maa pun bi chaŋ saafa ka ka di di valigi ma. Labira taya chuɣu maa niŋ nyaɣisim. To din be di puuni nyɛmiya, n gba di pun malindila shili ni n chaŋ ti kaaba nyɛbu daa. Di zuɣu a ni yɛli ma, n boli soli. Ɛhɛ, di zuɣu yaa a ni dɔni ka biɛɣu sani, bɛ shɛli sa niri ŋɔ ni nyɛ bi so ŋun daa tahi yɛm yoliya nimaani maa, ka n sa zaŋ o pahi ka ti zaa chaŋ, dama n gba ʒini. Ɛhɛn, ti zaa yi chaŋ nimaani ti ni nya bɛ daalaafee. Ayo, ti ku bɔri ti gbihiri ka ti suhuri viɛla. Ɛhɛn, dama ti yi chaŋ ti gbiri nyɔŋa ŋuna ka a yi bia beni ha, ɛhɛn, di chɛ ka a nya o daalaafee. Ɛhɛn, ʒiɛla bia. Ŋɔ ku tiri hali ka woli ŋɔ din ku ti N bi mi sana zaa. N ŋɔya m be Shiba ni ku bi kunna yiŋ ŋɔ ka a bi yɛri shɛli maa. Nyin ʒini a yɛli ni o paɣa m-pa be kpe ŋɔ ma o kuli n-na yiŋa? Ah, a gba ku pahimi ka o bi kuli na yiŋ maa. Eh, nyini. N naba bini maa di nyaŋya pam pumpɔŋɔ. A bubi ma pam. A muɣisi ma pam. Eh? A mali yɛtɔɣa yoli pam. Na wula ka ninsal yɛn beni ka ku tooi gbihi? Ni ku yɛn gbihi m-be siiba ŋɔ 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 ni yɛn niŋ ŋɔ ka ka ti zani zuɣu eh? Wula? Ka wula ka bɛ ni zaŋ ma na hal ni zuŋɔ o gbe yili ŋɔ, ka daa nyɛ nyin ʒiya yɛn yɛli, To zuŋɔ o ni gberi luɣ shɛli polo maa, baŋ maa yɛn yɛl o shɛm. Ihin, ka o dama o daamiliya paai Ka nya. Naawuni zuɣu nyama, n yɛn yɛlimi yaa, a bɔbi ma pam, a bɔbi ma hali ka n ti bi mi ni kpɛri shɛli. N ku tooi lan gbihi n dɔni wum nyaɣisim. N ti yɛn gbi ka a kana, eh, a bi Shiba, a bi Shiba, Siiba gba ka bɛ booni o, nyam, nyam, look at the village here. Ti ni mi o shɛm bala. Eh, nyama, eh, zuŋɔ ŋuna, yɛlli maa zaaha din je dooshee. Man bɛ yɛn guli ni, eh, ŋun Siiba ti kana ti yɛtɔɣ shɛli, yɛn kooli mi guli ka o kana ka ti ŋmahi li jia, dɔn yi bɔbi ma pam. A bɔbi ma hali m bi mi ni niŋdi shɛm. Yi ti zali yi ti ni so shia. Eh. Hello. Eh, ah, eh, man, ah. Eh, yaabe. Eh, din so ku kana pumpɔŋ. Eh, kana pumpɔŋ n bɔra mi. Eh, ah, ni moyi tɔɣa nyɛli. Ah, a mi na jɛmli. Yɛ ni moyi tɔɣa nyɛli. Ai di lala n do a mi ni yɛ ka noo maa sɔri shɛm. Uh-huh, okay, don't worry. I'm fine. Oh, I'm okay, fine. Come on. To ŋun kan kɔri maa ko ʒiya ŋun kana pumpɔŋɔ zuɣu maa ti a bɔbi ma pam a bɔbi ma a bɔbi ma pam ni dini a n ti yɛn doli tɔŋɔ ŋɔ n bɛ mi sara zaki ka shiba ni ka nyiŋgokɔŋ mali yidana nyiŋgokɔŋ bɛ ka doo nyɛma chɛma a ma nyɛla pam a ni di sani ti ni pɔŋ ninvuɣ kuma zuɣu ŋɔ gba nam ni jilima ni azichi nyɛli bɛ ti di yɛn yi tiŋkpaŋ bia ŋɔ biɛla biɛla ni Misa Shima biɛla biɛla Misa Shima o bi biɛli kpe o bi niŋ m-bo a a ku tooi bɔbi ma ni a pɔri pam a yi nyɛ di nyɛla pam ni di sani biɛla biɛla ŋɔ biɛla biɛla ŋɔ biɛla biɛla ŋɔ A ku tooi yɛli shɛli man ni yɛli o o. Ŋɔ ka yin yɛli ŋɔ ŋɔ ka yin yɛli a yɛltɔɣa ɛhɛn. Sarata ŋuna ni mɔhi boligu boligu ka ti boli ma mi di ku bela soli kanna o. Shiba ni boya maa zuŋ ŋuna Dagbaŋ kpambi ya ni mo saɣisi saɣisi ti pahi ti pahi ni di saha maa ŋuna tiŋkpaŋ ku yɛn ni wula n toli taba maa ni miya pam naa paɣa ŋɔ maa n ku ŋma ʒiri wo bɔbi ma yili ŋɔ maa pam ti yaɣi wo bam n nyɛ maa wo bɔbi ma pam n ku tooi gbihi afa n ti yɛn paɣi jiŋli kom ŋuni n bala n zuɣusaa n ti yɛn di bindirigu ŋuni n bala ni ka shiiba bi biɛri kpɛ ka o bi niŋ ŋɔ nyɛma n ku ŋma ʒini ni duɣuya pam shiiba to di zuɣu ka n kɔŋli bola maa ni kana ti yɛra yaa a ni nyɛ luɣu shɛli polo n tooi ka o biɛni Naawuni zuɣu ni nyɛ luɣu shɛli polo tooi ka o biɛni ka chɛ chɛ man mini o ŋuna ya ŋɔ biɛhigu afa di ku tooi n lu ti mini o ya mini o ku tooi bɛ kpɛ Naawuni zuɣu. Misali a ku pahirila suɣulo ka chɛ ka o deei o niŋ dabisa biɛla ŋɔ. Nyɛla Siba, a mi ni yi kpɛrila nya. To amaa man mi ku saɣi dahin shɛli kam na pii buɣim niŋ n nɛma ni ka di nyɔhiri ma ka gbihiri bahira maa, n gba ku saɣi lala ka jɛrigu jɛrigu nɛma. To di zuɣu yɛn yɛla mi mali ku yɛli shɛli maa final m-bala, a ni bo duu luɣ shɛli polo zaŋ o niŋ a ka bo duu zaŋ o niŋ amaa kpe ŋɔ ŋuna din ŋuna mani naɣ yi yili ŋɔ afa ka chɛ yili maa ti mani ni yili ŋɔ ka chɛ ti Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Ah! Ni ti sani, eh, n yɛn ti zaŋ li tiŋkpan bihi ŋɔ ka o bɔri o ni o bɔbi niriba, to gbibi yili maa Naawuni zuɣu. Ah! Yɛtɔɣ yuli m-bɔŋɔ. Yɛm yoli a. Naa. Kamina. Wula ka a be shɛm maa? Wula ka a bɔri ni nir niŋ a? Eh? Wula ka m be nyini ni ku zaŋ ma na ti pa di pa biɛɣu man na ʒini ku nya a yiŋ dahin. Oh, ta! Ho! Yɛm yoli, yɛm yoli a. Yim yim bulla ka a bɔri ni n yɛla ka a wum. Eh? Ka ka doo nyɛ ma, ma mi a paɣa nyɛ ma, tam ka m mi m bi doli yili ŋɔ hal dahin yinga nyin na ʒini ku niŋ yim gba zuɣu maa wula? Oh, Awumiya, putaali. Eh, ban nyɛ ba? Salaam alaikum. Wa alaikum salam. N ka na ya. Oi. Baba yi maraba. Garima garima. Oi. Eh, nye nye kwa. Eh. Ebisa jana zaŋ liiga bɔ. Oi, yi maraba, yi maraba, yi maraba. Oi. Nye kwa shimla shimla. Oi. Oi. Maraba. Ngoja ya. Oi. Siba. Eh, chaɣ na chaɣ di bɛ niŋ kom ti ya. Oi, na baba yi libigi ma. Yɛm yoli n ba nim kana maa n baaba ni a ba bani n kana maa di zuɣu zom Naawuni di chaŋ bi baŋ ni yɛltɔɣa shɛli bɛ mini a sunsuuni a wumya bee bɛ yi chaŋ naai a ni bɔri shɛli maa din niŋ a wumya bee di zuɣu niŋ kom chaŋ ti tiba niŋ kom ni yi bi sani ka a niŋ kom maa yina a wumya bee di chɛ ka bi baŋ o zom Naawuni. An baŋya ka nyin duu maa ni mahi shɛm ka di pɔri bɔri ni air condition bɛ dinni maa firiji shɛli n bɛni tuhiri kom maa Baba eh na wai ni gɔrim maa na wai ka soli bɛni zaa yi na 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 gafara ʒima ʒima Ka yiŋɔ galisi ŋɔ wula ka yi dee yi ni baŋ soli? Wai paɣa eh yɛlɛ wai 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 ti daba yi na a yɛwɔ bɛ wala a ka paɣa di niŋ mɔm Abi yɔŋɔ ŋuna banchi sakɔriti maa ni bɔraade sakɔriti maa ni ka o kuli du m-paya. O kuli kama taali hali biɛla biɛla biɛla. Ma dee ku yɛri yɛltɔɣa ya baba ʒi kpe ka n kana to di ka o yɛn ʒiya n ti yɛn yɛli ni niŋ o niŋ ŋ-ŋɔ ka o pun niŋ li din na niŋ ka n ka biɛhigu shee dama yi mini yi kpɛrila n na beni to ka ti o na pii duu ti ti ka ti dee ka ti beni yi kpɛrila maa na o na ŋmaligimi yi gba naan bol o na yi mini yi kpɛrila Ma na bi nya di bini ma din chaɣ n daa na bi tooi kuna ti zaŋ yɛm yoliya maa na. Ayo ban yuui yiŋɔ. Ban yuui yiŋɔ. Ka yiŋɔ ni bɛ sɔŋɔ ni waɣa gɔni nyɔna yiŋ ŋɔ n-tooi be laɣim je. Ai. Oi baba. Ka m ma ni maa lan be wula? Alaafee beni. Oi, ka a ti gbihiri gom. Din wula ti paɣiya, ti paɣiya, ti Oi, paɣiya. a ma gba puhira. Oi, o be wula? Alaafee, oi, ka a sahi. Oi, m ba Ti kuli Zainab. ʒimiya, ka a jaara ti paɣi ti na. Eh, lala. Oi, Oi. o chami ni o yuli. Ka di yɛya, a jaara ni paɣi ti na, mɛ oi, ni o kana ti nya yɛmyoli ni paɣi ti na maa, o bi viɛŋ. Oi. Yaa. Eh to, ma ka so n-lee nyɛ. Ehe, o dan daa chaɣ bi zaŋ o paɣa tahi Kumahi la. Kumahi. Eh, Di zuɣu yaa, eh. ti gbari kum bɔra yi kana ti kaai, dama yi kana kum maa hali ni zuŋɔ, ya ti bi kana. N lala n-nyɛli o. Ehe, di Lala zuɣu n-nyɛli. ka o yɛli ni di ŋɔ n dɔni ni biɛɣu ka ka ka. To, kumahi mi wai, yawɛ tiŋgbɔŋ ŋɔ wai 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 wai. A ti yaa ka kɔka. Wai, Di chandi to. Naawuni zuɣu. Yi ni yɛli bi tumdi zuɣu. Eh. Sanfira la wai di daa niŋ ma ka de n tam n tam kandi de dali wahala daa yaɣaya La di bi ŋmani oi da hal Din ka na wahala ʒi yiŋa din paai kuma yaa a daa ŋmani ni bɛ duna n yiɣisi ka tiŋgbani maa ka bi laɣim zaa mali ka duna yiɣisi tiŋgbani shɛli ni maa a mi ni pun nyɛ fon bia maa na ni ku bɔhi ya ŋun nam daa kana ti tima Soli maa ni nyɛ shɛm n na bi ka n ku doli li Aba ni ku bɔhi bi ti dini n bɔŋɔ Inshallah ti paɣaya ti paɣaya yɛliya ka yimna pu baaba nima ka lee zaŋ ba kpɛhi yɛliya Anti na ti daba a yiŋɔ doo na ti biya. Na jɛlinsi yiŋɔ bɛ wula na na wa o gala gala maa de bisa siba ma o bi mali niŋda bɛ ayi ayi di yɛliya ka taali shɛli bo bo a n gba ni nyɛ wa n nyɛ taɣabu Naawuni sɔŋ gbubbu ami ami Yɛm yɛliya a nyɛ a ni kali maa a suhu maa bi maai a yɛliya ka yɛli bahim suɣulo. Mani n dɔɣi Siba ni chaɣ a paai nimaani ha, o ku tooi zo ka chɛ a. A ni a ka ti bɛ ŋɔ, ma di saha ŋɔ, pumpɔŋɔ so lee n yɛli, A maŋmaŋ maŋ ni ka ti nya maa, n suhu paligiya. Me me ku beni viɛnyɛla bee o yɛtɔɣ shɛli kani yaha. To m-bo m-bo m-bo. Dama m mila Siba, o galigala yaɣiya. Bɛ ku yɛli ni nyin mali galigala maa, a su o. Amaa pumpɔŋ maa yi pa taɣiya, yi pa taɣiya. To doo maa ka di ŋɔ chɛ o zaŋla dee n-wuhiya dee duu. To yɛliya zaŋ baaba din kpɛhi ka niŋ bindirigu yaa ʒinfali m-ba. Du shɛli din ku pa ŋɔ maa zuɣu maa ka lɛbigi niŋ bindirigu maa yomyom. Yɛmyola, a mi ni m paɣa n-nya bee ka lala? Ka n ku tooi chihi kaman ka m paɣa n-nya, dama n daa mi ni paɣa n-nya. Ya binshɛɣu din chaŋ m-bɔri ni a be kpiɔŋ maa bɛ yila shɛli, n daa bi yɛl a yɛlimaŋli. To pumpɔŋɔ ka n yi kpe n-yɛl a di yɛlimaŋmaŋli ni nyɛ shɛli. A nya ni kana ya ŋɔ maa mini bi so n-niŋ amiliya. Hal o yili ni ka m be maa. To ka ni be o yili maa ni maa, ni tooi zaŋ a kuli ti pahi. Di ku tooi niŋ lala. Dini n-chɛ ka n di bɔri ni a ni be Mister Razak sani maa. Di zuɣu di yi ti niŋ ka n nya biɛhigu shee maa, ka n zaŋ a ka ti kuli nimaani. Di zuɣu a pahirila suɣilo. A mi yi niŋ suɣilo, a gba ti yɛn nyɛla a yɛn di di daanfaani shɛm. To man ku tooi be, man ku tooi beni. Man yɛn doli a mi chaŋ a ni be shɛli polo. Man gba nyɛla paɣa. Ma din ka yɛla maa, m bi chihi ni ka m paɣa n-nya. To amaa di pa taali domin a pun niŋ n-chɛ ka Mister Razak nyee ŋmani. Di zuɣu nyin dee ni wum ti ma m-mali hankali shɛli ni yɛn zaŋ ti a. A ni wum ti ma bee a ku wum ti ma? Man paɣa n-nyɛ ma. M mi gba yi daa nya so, a ni kul yɛli ma shɛli din ka man yɛn doli a. A wum. Ŋun ka a bɔra? Madam, tuma ka n di bɔra. Tuma, tuun shɛli mi ka yili ŋɔ. Ka yɛ ka a yina la a ti bɔri tuma. Zaya ka m boli n yidana na. Mister Siba! Mister Siba! Mister Siba! Yes, my dear. Saan so ni o bɔrila tuma. Sana. Paɣa so. Sana ni ya ka o yina? Man bi mi. A bi mi? Ah, ya ka nyin yina ti bɔri tuma? N biɛla n yila Tamale na ka n yidan mini n yidan daa biɛni ka o ti zo ka chɛ ma so o ni zo ka chɛ ma maa ka bi yɛma ni o biɛla yiŋɔ ka n kana ti bombo o shee ka bi nya o ka di dee n lihiri ni n mi lahi ka liɣiri n sani ka n dee yɛn bo tuun shɛli lee tum n lee gbaai biɛlifu n zaŋ labi yiŋa. Sweetheart, a bi nya ka o yɛtɔɣa maa di mali nambɔɣu? Zasiba, tuma shɛli mi ka yi ŋɔ. Oh, a maŋmaŋ kuli lihirimi. Maa mi yi ti chaŋ tuma ni ka chɛ dundɔŋ maa, so kani n-yuundi li. And binshɛɣu din lahi pahi a nyɛ flowers maa ni irin paɣibu paɣibu di yi niŋ ka a yi kpalim paɣibu ni ka ka gba niŋdi late tuma bee kaman a yi mali luɣ shɛli polo chandi ka tuun bia ŋɔ gba n-taɣiri a zaani maa. Maa mi ni ti deeg o niŋ yini o nyɛla ŋun ni tooi tumdi lala tuma maa. A nya la bɛ hal di pa shɛli ka o yidana maa ti yi polo. Ɛhɛn, ka chɛ o yɛtɔɣa maa di mali nambɔɣu pam. Amaa a naan vuhi gba o saha a mi ni di je ni di a di tumdi tuun Ok, di pa taali di guna di a chɛ ka o. Kpɛmna. Ma ni ma daa yɛli ma ka n yɛn ni ku o, zuŋɔ din paai ma ŋun ka mali wuhira. M baba daa yɛli ma, N zaɣisi niŋ ka o wum. ka zaŋ ti yɛm yoli ya paɣaba nɛma nɛma mali zuɣu ka ti kpuɣi a mi hali a yɛn paɣi paɣaba ŋɔ maa ŋɔ maa di yɛn dila a saha maa ma ku ya ni n je binshɛɣu din daa a yɛra ku nyɛ biɛŋ ŋɔ ni ŋɔ pun tum tuun shɛli to shiri ku zahima nyama a a a gili bɛ nyaŋ ŋɔ n ti nyɛ o paɣi goota maa shɛm ka ai A niŋ ni a yɛn a dihimu ka a yɛn zaɣisi ma, a yɛn a di o. Nyama bɛ maŋa, ninvuɣ maŋa ban ku beni ŋɔ o, ihi, o ninvuɣ maŋa ban ku beni mi. To din nyɛ vinnyaɣili n-so bɔ n-ŋɔ na doya gbihira, ka a yɛn bo ti ni ti yɛn neei ka o kuli na niŋ binshɛɣu ka niŋ breakfast zaŋ zali, a yɛn a bo. Ɛɛh, do ti ti kpɛma, ti kpɛma, kpɛm ti ti breakfast maa. N-nyɛ ka bɛ ka bɛ ŋahi yɛltɔɣa laɣiri maa ka o yɛn zaŋ ti ma ka bɛ yɛn dama nɛma ŋun paɣi li mi ni a yɔɔndi li zaŋ kpɛhi ka a ti lahi kpuɣi la di yɛn paɣi dabba ŋɔ ti mini ya bala. tibu di ŋmani nyabu Dagbaŋ kpamba n-yɛliya A bi tuma di mi gari A yi di kuma di sɔɣi niŋ ma shimbu Di yurilim zuɣu ka n kumda A tuma dan shɛli din ka tabu A bi tuma di mi gari A yi di kuma di sɔɣi niŋ ma shimbu Di yurilim zuɣu ka n kumda A tuma dan shɛli din ka tabu A bi tuma di mi gari A yi di kuma di sɔɣi niŋ ma shimbu Di yurilim zuɣu ka n kumda A tuma dan shɛli din ka tabu. Yisima. Wula. Gom mali niri ka dɔnima dɔnima. Ai man kɔŋla gom yisima yisi ʒini ti malila fiila. Ka chɛ biɛɣu maa siba chɛ yɛli ma. Di ku tooi neei biɛɣu. Ai man ku bɔrila yuŋ. Ka fiila gom bala din ku tooi neei biɛɣu ka yɛrila yuŋ. Nyin bee yisi ʒini. Wula. M bɔri ni m bɔha wula ka yɛm yoliya di yiindi yila maa? A hankali zaa n ku kpahinda, a hankali zaa di bela yila maa ni. Hal bindirigu ka a kɔŋ dibu. Ti ni ku zaŋ paɣa pɔri ka lahi nyin ku di kpil o ni maa. A yɛla niŋ ma lahaʒibisi ka a naan sɔɣi n-je ti baɣi n ku lihiri o. Ka a zaɣisi bindirigu dibu ka chaŋ ti naan baɣi n-sɔɣi lihiri o. Wula leegu ka a lihiri o maa? O luɣi din ka a lihi ka nyin kuri pun kpi o ni. Mali chichi, ka daa ŋɔ zuɣu ka a kpahiri niriba gom ni n-yɛra. Mari niŋla nyin gom, di bi niŋ ma n gom, di ku zala nyɔɣu ni. N kɔŋla gom, wula ka nyin ni kuli lihi o maa nyin kuri pun kpi o ni. To chɛla m bɔri ni m bɔha, ka daa o ni di yiini yila maa, nyin di bi nya yila maa nandahima mini di nambɔɣu ni di nyɛ shɛm. Ai! Naɣizuɣu a tɛhirimi ni m boori mi bee n-kuri kpɛri o ni ŋuna? Di ŋuna mali di ŋuna a gba bi tɛhi viɛnyɛla. Nyama o ni yiini yila maa, di chami ka n teegi n yi kpɛrila n so Papa Sango. Bɛ daa niŋla amiliya ti o ka o bi bɔri lala paɣa maa ka zo ka chɛ o. Bia ŋɔ maa yɛtɔɣa, yɛmyɔla yɛtɔɣa maa, o ni kuli yɛli maa lala ti tibi o noo n-kuli nyɛli di ka shɛli ka chɛ Papa Sango dini maa. O ni yɛli o yi daa zomi ka chɛ o maa, to lala ka di daa niŋ ka Papa Sango zo ka chɛ paɣa maa domin bɛ force o mi n-niŋ amiliya n-ti o ka o zo ka zo ka chɛ o. Di zuɣu o ni kuli yili yila maa, lala yɛltɔɣa maa n-kana ti lu n suhu ni ka n di fɔhi tabiya maa ka shɛli din di ku chaŋ n-fɔhi tabiya maa. A ni di ka a ti baɣili ma bɔhiri ma yɛltɔɣa, a ni nya ka n di gariga. N di teerila lala yɛltɔɣa maa ka o yɛla niŋ ma nambɔɣu. Di zuɣu o ni di yili yila maa di gbaamila nambɔɣu hal ka n yuuni bia maa Papa Sango ni daa zo ka chɛ lala o paɣa maa nambɔ shɛli ni wahala shɛli o ni daa niŋ. Di zuɣu o ni di yuuni o ŋɔ yi daa maandi zo ka chɛ o ka o niŋdi nambɔ shɛli maa, o ni ti kana ti be yili ŋɔ n-nyɛ dee bɔhibɔhi ŋɔ gba o naan ti be kpe. A ba ka yɛn mali titi ka nyin pun tɛhi la, a wula ka yɛn niŋ la? Ka n shiri ku yɛn zaŋ paɣa na n-zaŋ paɣa na ni bee ka paɣa yɛn kana nti be ti yili ŋɔ? A mi ni yili ŋɔ nyini n-su li ka m beni maa, ka wula ka a yɛn kpuɣi niri tumtumda house girl gba ka n lee niŋdi o kɔre ni n lan zaŋ o be yili ŋɔ? Yi dabba yɛla bi baŋdi mi. Ai no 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 ka lala ai ka daa di zuɣu ka a a neei ma maa. N kɔŋla Ai yim n yim di yɛla ni m bi bɔr o m bi bɔr o ai yi tɛha shɛli n di kpɛma a di bi chaŋ biɛɣu neeri ka a bɔhiri ma. N kɔŋla gom n kɔŋla gom. Ok, to dini m-bala. So ni yɛli maa understand? M pa wumya. Di chɛ ka di muɣisi a wumya bo. Ɛnhɛn. Zuŋɔ daba ayi n-ku bɔri ni m bɔhi yɛtɔɣ shɛli, ka lala yɛtɔɣa maa ku vɔri ma. A tumdi tuma pam, dama a ni kana yili ŋɔ ka ti yili ŋɔ neei shɛm. Ka n ku bɔri ni m bɔhi, wula ka a daa lee ku niŋ ka a yi dali maa zo ka chɛ a maa? Dama di ni nyɛ tuma a tumdimi, wula ka a niŋ ka o zo ka chɛ a? Eeh! Man bi mi ni niŋ o binshɛɣu. O daa kul chɛbisimi ni o yɛn gomi. O ni go hali ni zuŋɔ, man bi wum o damli, m bi mi o ni be luɣ shɛli polo. Ka taali shɛli mi ka n tum, dama m min o bi zabi ka n ni yɛn ya ni ti zabi ŋɔ. Ɛhɛin, Madam Maltiti, n na ku yɛn bɔhimi, kaman tinim polo maa, To, a mi ni tiŋkpaŋ maa ka yɛn yɛli li bee ti Dagbanli puuni bee Musulinsi ni m-bala maa. Ɛɛh, man mi kaman amiliya paɣa, kaman din tu ni a niŋdi binyɛr shɛŋa dundɔŋ ni, man bi nya ka a niŋda. Man tooi ka Mr. Siba saha kam o ni ku yɛn deei n-niŋ binshɛɣu kam o maŋmaŋa n-yirina nti niŋda ka a ʒiya. Kaman na ku bi baŋ daliri shɛli din tahili ka a ʒiya ka o niŋda o yɛn su kom, to nyama ti niŋ ŋuna a yi daa ni yɛn su kom nyini yɛn tooi kom maa zilo o ko nyurim ka a zaŋ zilo bindirigu nyini yɛn kpuɣina ti zilo amaa kpɛŋ ŋɔ maa n-nyɛ ka di zaa o ku bɔra ŋuni yɛn niŋ o bini boli ku tahili. A bɔhi kpɛŋ ŋɔ ti ni be shɛm m-bala. Ami sokam zaa ni o biɛhigu. Karachi biɛhigu maa m-bala. Karachi biɛhigu ka ti ni m tuma bi mi gba m-bi niŋ shɛm ka paai niriba. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ man bi mi li. To ni ʒi ŋɔ sokam zaa dini o biɛhigu n tumdi mi ka o tumda. Ŋuni n-lee yɛn lee dabili ka so yɛn su kom ka o tooi kom zuɣu? Ami bi lahi nyɛli ti ni ʒi ŋɔ kpe ti ni yuusirila shaawa. Aah kom ŋɔ n ku vuri o n-tooi yooi fridge n-goori o. Man ni lee yɛn goori o Di ŋuniya. Di pa tahili, man ni niŋ ti a, ka a lee n-di a daamiliya daanfaani. Dama dini n-tu ni a niŋ ka gba deegi a daanfaani a yidana sani. O beni di mali laara pam. Di mali laara pam. A mi n daa ku niŋ, man ni niŋ ti a. A niŋ ti ma. To n niŋdi a mi mi man ka time maa kandi. A mi tuma ni maa a ti yɛn kuna time chamiya. Pun taŋ ka a yɛn kuna ti duɣi taai daŋ ka o di. Di nyɛ o daŋ a ni kuni la, ŋun mali m-buɣim gba duɣi, a ni kuni maa gba ni tooi di. Ti maa ni beni ŋɔ di zaaha ku lahi niŋ. Nyini n-kana gba ti duɣiri ka ti ni diri maa. Ti ni darimi diri sambani ni. Biɛɣu ni kuni ti ni yirimi chani restaurant ti da n-di ka kuna ti doli. Di mi bi tu, lala din bi tu. To pumpɔŋɔ man ni beni ŋɔ maa, yi daampaɣiligu tuma ni nyɛ shɛlikam zaaha, man ni deei niŋdi tira. Di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli man ni niŋda. Dama di bi tu ni a mini a daamila yi daa yɛn beni ka a ti chaŋ ti da shɛli ka di bi lu n-ti a, di yɛn zami ni a lan taɣi da shɛli yaha. Tɔ! Di ŋuna man ni kpe nti lihi pini. Tɔ! A ni kpe nti tum a tuma ni a na lihirila bolli. Ti ni ʒiri yɛltɔɣa. Yi ni ʒi bolli. Tɔ! Dini ka ti ni lihi. Ni bimbana ni zaa ka m bɔŋɔ doli di ni lee nyɛ dabili ka m booni na. Oo ʒiya ma ni so n doo yili daanfaani ma yɛn bi mi ni n gba doo yili m-bala. A yi tum. Trakita dogo. Yam yoli ya. Yam yoli ya. Naa. Nyama. Ah, a bola ka a yina dabiɛm na gbaai ma gba. Dabiɛm bu. A di tu ni dabiɛm gbaai ma. Ma ni so chinchin shɛm a dini ka a gba so ma. Man gba ni nya a yɛli maa di niŋ ma lala aʒiba. Dama chinchini ŋɔ yi dan dali tim, a mi ʒi a ni a yi dan zomi ka cha, ka ya buli ka a gba nya laɣiri hali ti da, ka di tomi man mini a niŋla yaɣi gba. Ya bo ka a nya laɣiri? N yi dan zo so, o bela tiŋ puuni. Bɛ ni daa yɛn niŋ yi dan ni o be yiŋ o ka n kana so sani ka bɛ nya o maa. N yi dan yi kpɛrila ni n nya o, to di niŋ tam kam zaaha ka o ku nya ma. Din di tu ni n yi daa maa da binshɛɣu ti ma, ka o mi kani maa, ŋuni n-niŋdi di zaaha tiri ma. Ŋuni n-da chinchini maa ti ma. Ka chɛ di na niŋ ma lahaʒibisi pam. Ah, a yaa ni a yi dan kani, a mi bi chaŋ a ni kana yiŋɔ a bi chaŋ a maŋ labi. Bee a yi dani maa tinim benimi ka a chɛ ni a kahigi yɛli ma, a nya o yɔɣɔ? Aai, m bi nya o. Ma hali ni zuŋɔ Man na ʒi, man na bi wum o lahabali gba. Man na ʒi n-ku ʒi n-ʒiya ti wum o yɛla. Naawuni zuɣu. A mi di bi tu ni n dii chaŋ maŋ lala, o zɔnim beni, ka niriba lan mi ma, niriba mi o ka mi ma. Di saha n chani n dii chaŋ maŋ labi, a mi bɛn galim ma. Hii, di mi pala ti daamiliya maa daa kpimi, ti di bi bi larigi m mini o ka yɛtɔɣ shɛli. Di zuɣu man kul kpalim suhirimi ni di o dihi kuna bee o dahankali yi labina, o ni labina. A mi ti labi Tamale bɛ ku lan baŋ a, dama a viɛlim maa yaɣiya ka a sahi zaŋ o daba ayi a ku viɛlimi. N ni bɔrimi ni paɣa chaŋ ti nya jollof shɛli niŋ zali Mister Siba ka o kana ti di. O yaa ni o bɔrila jollof. Di zuɣu cham ti niŋ ti o di yi tooi bela n kuna n lee je ni o kuna ka bindirigu maa naan naai di zuɣu a ni tooi kpe. Ma a ʒiya bini ŋɔ ti ni kamantoosi maa na di yi naami. Di yi naami n ʒi shɛli na sɔhira shɛli beni. Hey, Madam Maltiti. Hey, Madam Maltiti, nna. Imara. Ngwanya. Kamna, ka wula ka n chaŋ ka a zaya? Boya. Bɔɣa nyɛli, gari maa. Oi, kuma ʒi ti la sani. Eh, n ʒi o na, n bɔ ni n niŋ o zuɣu. Ta puhiya ka pahi. Beta yuli m ba nyɛ bɛ ni bɔri shɛli ka. M bɔri n ʒila n sista ni yi ti niŋ o zuɣu, yi yi ku niŋdi n zuɣu maa shɛm maa. M bɔri ni n niŋ o ka di viɛla. Yi yi ku niŋdi ma ka di viɛli shɛm maa, niŋ ya o lala. Ka style bɔ ka a bɔri ni ti niŋ o zuɣu maa? M bɔrila Chinese. N ku bɔri ni di viɛla ka saha kana tooni ka saha chaŋ nyaaŋa. Sista, ka kamina ti ʒini kpe. Di zɔri dabiɛm, n ku bɔri ni a ʒi, m bɔri ni bɛ mali a zuɣu yaa ni binshɛɣu bɛn gbaari a ku ʒili ma. A tibili. Ka ŋun ka a lan puhiri li? Diɣi ni m-bala, a ni ku puhi so maa, ŋun niŋ o lan be diɣi maa ni maa, ka a lan chaŋ ti puhiri o gba diɣi maa ni. Daa diɣi n-galisi shɛm maa. Diɣi m-bala. Ŋɔ zaɣ karakara ŋɔ maa, ti ni na ʒiya zaɣ bihi maa, ti ni ku gbibi shɛli nuu ni ŋɔ maa, din kama nyɛra. To ʒini ma. Sista, a yɛn ni niŋ o Chinese bee o? To Chinese maa mi di liɣiri bela di puuni, di nyɛla 40. 40? Ka ŋun ka yɛn yo n-ti? A yi yo n-ti di chani maa. To, niŋmi o ni yo, pilim o ni yo. Yo. N zuɣu maa zuɣu ka yɛn yo ni 40. shɛli ka zaŋ buɣisi. N bɔri ni n niŋ o la. Ka madam maa la dini ka o chaŋ ti bɔhi na ti wuhi o. So a bi maŋ a nyɛla shɛm. A ni maa ŋun gba ka man ka a lahi maŋ. A ni daa mi ki shɛm maa gba a daa mi. Oi! Oi! Skype pala lan yina ka o chaŋ bɔhi li ka. So o daa zuɣu maa a ni bi lan. Tɔ! Laa ka m bɔri. Ooh, wow! Nyin ka m bi lan baŋ maa, di ŋmaa bi taɣila zuɣu zali nima ka a saha ka a zuɣu maa viɛla. Man ni di kpɛri na dɔɣi man di ku mi la dabiɛm shɛli din din mali ma ni A mi ti chɛ ŋuna sokam zaa nima zuliya kam mi a ni bɔri ni a di shila kam zaa ti yɛrigi mi bɛ zuli soli Dagban ni bɛ biɛhili kaman suli ni a ni bɔri balli kam zaa a ni tooi yɛli so you are free to come. Wow! Atuu! Ka wula m bala? Aya ka tuma je. Na ba a zuŋɔ doo wumma paa. Nyin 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 vuya o zuŋɔ a bi chaŋ office Ai na o zuɣu. Na Nyama ka n yɛli zuŋɔ a nyɛ yɛm yoli ya a ku kpaŋ. Lala ni wula? Uui! O yi dani maa ni Waya lan pɛnti. O yi dani maa ni ti nyɛ o booi ti pam shee a nyɛ o zuɣu viɛlim zuŋɔ. Yɛm yoli ya! Chɛ ka m boli na ka a mi. Yɛm yoli ya! Yimna, Mister Siba kuna. Oh, Mister Siba so yina ka a nyɛ o. Nyama, man ku bee chaɣ ti paai duu. Yɛm yoli ya, a ku yina. Ka chaɣ n-di kpe duu ti nyɛ o. Ka yi di kpe ku chɛ ka o yina ka a nyɛ o. Ai, ka wula ka a diri n-lan lihiri o la, a lihigu maa lan lihi yaɣi. A lan lihi o yaɣi. Eh, eh, oi. A mi o ŋmani so, o ŋmanila Chinese. Ka a sahi ka o viɛla. Naa. Office polo ka n be. Dawula ka a daŋ kundi na? Ah, a bɔrimi ka kɔŋ la ʒinibu zuɣu ka zuɣu a nyɛla a yo a mi di bi tu ka n chɛ a ka a kɔŋ ko bee yo dama pali ti ti ni ka yɔŋ maa di tu ni n labina n ti nya bee ka laa zuɣu Ŋɔya ka madam mali ti ti n-leei kuna wula ka yɛn ya? Wula? Maa mini o nya tilaali ba niŋ. Bumbo koli ni chama nya yɛtɔɣa gba a yɛrila mi bi su o mi ka o gba beni maa despite the fact that ŋuni n su yili ŋɔ ka ti beni ya yaari yuli ni ŋuni n su yili ŋɔ ka ti beni so o ku tooi yɛli shɛli nam ni ku chaŋ office ti ʒiya maa a mi wula m-bala ni ku pɔbi n nina n-nyɛri a ka m baŋ ni yɛlimaŋli Yɛm yoliya, yɛm yoliya ka yiri ŋɔ. Aa! N-ŋɔ maa ka a be ka a yi dan zo ka chɛ a ka a kana kaman deega lihigu kam n-liha. Samyo shɛŋa ti yɛn zaŋ yo o a deegi n yi dana ka n ŋma ʒiri. Bɛ pun yɛli ni a tibi jaŋ ninvuɣu malimi ŋubiri a kawana maa ka n kawana ŋɔ. Ka n kawana ŋɔ chɛ ka n yɛla ka a wum yaa, a ni lab a ni yina luɣ shɛli. A kana kpe, a bɔɣili n-kɔbiri ma ni m pini li n-zaŋ a chaŋ ka bɛ ti niŋ a zabiri. A ka n ku daɣi daɣi kana ŋɔ ti yɛn fi ma n yi dana, dama n dirɛsi a ka a leei paɣa. Bɛ ni pun yɛli dabba gba ni bi mi binshɛɣu bɛ ni bɔri maa. Nyin ŋɔ, a luɣi din ka o ku leei ka o ku dii kpe a ni. A yɛn fala man Mista Siibu ŋɔ, a ni nya o shɛm, a ni chɛ o la, yi si kpaɣi a baagi, yɛn bo o la ni paɣa. Yisima! Yisima, yi si kpe nti kpaɣi a fufu, fufu ka a daa ʒi Eei! n-ŋɔ. Mali titi, m bɔri ni a baŋ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ, yɛm yɔla yi yɛn yi yili ŋɔ, man mini o yɛn yi yili ŋɔ. A yi ʒi nyin baŋ ma, ninsalinim malila boola ka a pihiri o boola ni. To chɛ ka m baŋ sa ka a baŋ ni yɛm yɔla ni daa yɛli ni o yi dan so zoya ka chɛ o maa, mani m-bala. N sɔŋ a ŋmahima pam ka a zaɣisi baŋbu bee a kɔŋla baŋbu, di mi zaa paɣitali n-di a maa. Yi paɣitali n-di a maa. Nyama chinchina, yi sɔri chinchina yaayɛ mani n-dan ti o ka danta. Bɔbisi yaayɛ mani n-dan ti o ka danta. Sariti namdanima, binshɛɣukam zaa yaayɛ din niŋdi maa zaa mani n-da di zaaha ti o ka danta. Di di tuya ni a di baŋ, amaa ka a bi baŋ. Teema, bɔzuɣu ka n ti labina yiŋɔ ti tumdi tuma ŋɔ? N daa bi yɛli ni yaa bo transfer ti ma. To yɛm yoli ya ŋɔ ka bɛ daa niŋ amiliya ti ma ka n bi bor o ka chaɣ a bo transfer maa zaŋ ti ma ka n kana maa. Dinzuɣu n daamiliya paɣa n-nyɛ o ka bɛ pun lol o daamiliya ti ma yiŋa pɔi ka o naai paana maa. Dinzuɣu mira zuŋɔ yɛm yoli ya yili yili ŋɔ man mini o zaa yɛn yi. N gba ku lan be ya yiŋ. Nyin dee baŋ ni a ku saɣi yɛm yoli ya n-deeg o pahi m mini n gba mali yili. Yɛm gba yi pa me yili ni zuɣu ka ti kuli. N nyɛ shɛm bala. Mr. Talibo ka n tuma. Mr. Siba suŋɔ la ka a niŋ. Ah, din sam ka yi niŋ. N samli n bala. Din sam ka niŋa, sam din ka yɔa. N yɛl a mi, n daamiliya paɣa m-bala. N daamiliya paɣa n-nyɛ a gba. Di zuɣu nyin dee yi baŋ ni a ku saɣi deeg o, di ŋuna ŋun mi ka ni pun daŋ amiliya niŋ o, man ni zaŋ o ka ti kuli yili maa ni ka chɛ a yili ti a. Yɛm yoli a, Yisima, n chɛ a yili ti a. O Naawuni, o Duuma Naawuni, bɔ n-zaŋ yo ka Mr. Tiba ti zaŋ yo ma ŋɔ?